Ay ko. Ayan na, Jeto. Yung na-bleeding agad yun. Dalawa na lang. Nasaan, darling ko? Dito. Sa bangin. Nasa gitna Na, kanan. Puro pure shit yung pulis na yan. Sige. Patay na. Ay ko. Subo ka, kita pala ako dun. Nasa taas. Sino man naka-orange? Sila tanggol, sila tanggol. Red kami, red. One. Ikaw man. Lutan nyo ako man para may bala kayo.